Hnov tias koj keeb ntawd kawg, koj lub npe hu cas? Xeem Hmoob tsi? Xeem Hmoob Lis. Koj niam koj txiv hu li cas? Hu Ab Mim thiab Ab Tub no puas yog? Koj yog tus me ntxhais hlob ntag lauj yom? Yog ntxhais nkauj ntxawm thiab lauj yom? Nkawd qhov muaj koj ib leeg puas yog? Ho cov nus muaj tsawg leej? Peb leeg los? Haib tiag tiag, hnov tias koj keeb ntawd hab plaws koj siv laub mab xuj soj, hnov tias koj laub mab xuj laib nto mab cuaj los ne, koj siv laub npab ob nto mab tsib rau kuv soj. Rov qab laub qhov plaub ib thib ntxiv soj. Keeb tiag tiag. Nws nkauj huab sib os, nkauj huab sib xeem Hmoob Lis nws. Haib tiag tiag. Mus lawm pub pem rov qab los soj, mus yaj xeem niam nkauj ntsuab soj. Mus rhais rhais ruam mus lawm pub pem rov qab los ha. Ne, ua los tau cob xub tiag tiag rov qab los. Ne, xyoo no koj kawm ntawv Hmoob tsi mas? Keeb tiag tiag na.